I si tulio cu kan boruak kha a hong linsa ngai i nizan tihni te tiang zong ruak i humh le i kan ralkap i zohkhenhnak ah rethei thaba ngai in hi Thantlang lam naih khua hna le Thantlang peng ramchung Thantlang peng khua hna cu kan cawlcang hna le kan retheihnak zong kan rak i theihpi cio hna ti kha van chim ka van duh le nunnak a pemi ral hmai ah a ṭhu i ral a tu cuahmahmi kan ralbawi hna le kan ralkap hna an dihlak te tuzing ah hin upatnak kan pek hna i thla zong kan campiak hna ti kha tuzing ah hin pakhatnak ah van langhter ka duh. I tuzing hi tawite bia ka chim la le vai tawi nawn tein chim khawh kai zuam ko la le hi tu hi kei hi cu ka chim ah hin vai pet nawn te hin ka chim ṭheo tawn le ka chimmi kong he pehtlai hin mi cheukhat nih cun lampi le lakphak dawr zong ah hin an ka chalh pah tawn le ya kan hnu kha te khan na ti ti a tikmi zong kha an um pah tawn le nain kan chim a hau ko ti khi ka ruat. Si. Tuzing ah pakhatnak ah chim ka duhmi cu Thantlang Township Federation kong hi si. Pakhatnak ah chim ka duhmi cu TTF hi Thantlang peng huap in funtomnak a si caah hin a tuah dingmi a tampi. Hi topics kan ti lai cu te khawngsin tampi ṭat in Thantlang Township Federation hi rian a ṭuan kho ko. Sihmanhsehlaw tulio boruak ahcun Thantlang peng runvennak hi a biapi bik a si caah hin TTF nih hin tulio ahcun Thantlang peng himnak, Thantlang peng runvennak hi pakhatnak ah kan chiahpiak sehlaw ti khi van chim ka duh. Le atu lio ah Ca ka relmi ka lung ah ka tong ngaimi cu hi Craig McKeown nih Essentialism ti cauk a ṭialmi kha ka rel le okay, a thawt zongah ka thawt ngai i keimah ka nunnak cucun kan mibu cucun kan zatlang nun zong ah hin Greg McKeown nih a ṭialmi Essentialism hi tulio kan nih rambuai ahcun a biapi ngai ko ti khi a hme tuan deuh hna in ka rak rel lo ti zong khi ka ruat le cu cauk a chungah a timi cu thil tlawmte lawng tuah i hmual ngeih hi hi a kan cawnpiak. Cu ahcun atu ah Thantlang peng kan dirhmun i van ruat si law, TTF i a dirhmun zong van ruat si law, thil tlawmte tuah i zuam hna si law, hmual ngeihter hi a biapi ngai ti hi atu zing ah hin kenkip le kangza kan vei i a kenkip le kangza lo i kan buai i hi zei thil kip kan banh sual si cun khakha hlawhtlinnak caah khi khul a nuartertu thil an rak si khomi khi an si. Cucaah cun pakhatnak ah runvennak, pahnihnak ah fimcawnnak, pathumnak ah lamsul le ngandamnak hna hi hi thil pali hrawng te hi kan i hmaithlak ahcun rambuai chung ahcun a za ngai ko rih ti khi tulio a biapi bikmi pakhatnak kan chiah dingmi cu kan ral kong, kan himnak kong kha a si ti kha tuzing ah van chim ka duh. Cu ruang ahcun TTF ah a kan hruaitu TTF upa vialte hna le retheimi, rethei ei khinhmi, rian ei khinhmi kan pale vialte hna nih pakhatnak ah kan chiah dingmi cu Thantlang peng himnak, Thantlang peng runvennak hi si ko rua ti khi tuzing ah hin van chim ka duh. Essentialism cauk mit in kan zoh cia cun a herh lomi kha thlah ko, thlah chung, thlah ko i herhmi tu hmual a ngei dingmi tu kan mibu ca le kan peng ca le i Thantlang peng caah a biapimi kan miphun caah a biapi fawnmi kha kan ruah awk le kan ruah awk le kan tuah awk a si ko ti kha tuzing ah hin pakhatnak ah van chim ka duhmi si. Pahnihnak cu kan hnu i ka chim ciami kha van nolh ka duh. Hiti kan neng nuang i le hiti i kan um ahhin cun a ra laimi kum hnih chungah hin Thantlang peng khuate hi Kawl ralkap nih an kan cul khawh ti kha prediction ka tuahmi si le tuzing ka chimmi zing hi van i chinchiah u law bia ngaitu hna nih. A ra laimi kum hnih chungah hiti kan um ko si cun ralhrang nih khuate ah an kan luhhnawh khawh ti kha tuzing ah hin chim ka duh. Cu ruangah cun cucu a can lonak hnga ding caah zeidah kan tuah lai ti si ahcun fakpi in kan ṭan a hau. Atu khuate inn kip nih hin inn khat ah tlawm bik Kawlram phaisa tingkhat kan thawh hau. Kawlram phaisa tingkhat cu dollar fang 25 in fang 27 hrawnghrang si. Le cucu kan thawh hrimhrim a hau. I khakha ramchung mipi kan rian a si hnga. Cun khuakip ramleng mipi hna khuakip hna nih hin global kip hna nih hin a tlawm bik dollar thong nga kan thawh a hau. Cu lo ahcun kan him lo kho ti hi. Cucu cucu thong hnih le kum 20 le kum ruk i July, August, September thla thum chung hmanh ah hin tlamtling kho si law ti khi kei cu ka ruah ning a si. Cucaah cun TTF zong hruaitu zong kan ba ngai lai. Sihmanhsehlaw ral nih a kan cul hnu i kan khuaruah dan le a kan cul hlan i kan khuaruah dan hi tampi ai dang te lai. Cun hi sopum an phak tikah cun thil vialte hi an tlai tuk te lai ti kha tuzing ah hin kei cu fiang nawn tein chim ka duh ko. Le atu lio cu pathumnak ah atu lio cu blame game tuten kan dothlennak ah a lar bikmi cu blame game a si. Pakhat le pakhat i mawhchiat. Supporter nih supporter nih a ṭuan liomi ralkap bu kan ti la maw ramchung i dothlennak rian a ṭuan liomi mawhchiat. Cucun dothlennak rian a ṭuan liomi nih supporter mawhchiat. Cucun mipi nih dothlennak rian ṭuanmi mawhchiat. Cun dothlennak rian a ṭuan liomi nih mipi mawhchiat. Ti bantuk khan cun mipi lila nih supporter mawhchiat, supporter nih mipi mawhchiat ti bantuk khan khi khat le khat mawhchiatnak game kha kan i celh. Cucu a lar bikmi si. A dai bal lo. Zarh khat a phan, anih le nih mawhchiat. Zarh khat a phan, anih le nih mawhchiat. Thla khat a dih, anih le nih mawhchiat. Hello ti kha tutan na u hla hi ah a lar ngaingaimi blame game a si. Khat le pakhat i mawhchiat. Cucu kan mibu le kan dothlennak ah san a tlai bak lomi zong a si i hnu a kan dertertu khi a kan fumtertu khi an rak si hna. Cucu kan fiang ko nain maw kan tuah chih maw, kan fian lo in dah kan tuah chih ti kha Laimi hi a holh duh hrimhrim mi dah kan si maw? A Kawl zong cun si ve ṭhiamṭhiam ko. Kawlram mi i Burma ramchung mi pawl hi kan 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 sining rengreng dak a si. Mi kong ceih kan hman tuk mi ti hna zong hi khi nih hi zong nih hin a kan chawnh pah rua ka ti. Le cu ruangah cun atu cu Thantlang peng mipi hna hi kan cawn awk ah a biapi ngai tiah ka ruahmi cu blame game khat le khat mawhchiat hi kan hrial a hau. Tu lio ah cun ralhmai ummi kan ralkap le hi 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 CNA, CDF, Chinland Council ralkap hna cu bang hna cu na kham kho lo ti bantuk i i mawhchiat si lo khan hi kanmah kanmah zong hi te zeitluk dah kan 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 thazaang kan chuah ve ti kha mah le mah kha i zoh ṭhan lengmang a hau tawn. Cu ruangah cun blame game kan hrial hna lai. A biapimi cu Thantlang peng khuate hna hi a him rih a hau. A him ngaingai a hau. Cu lo ahcun hi vawlei a bi tuk cang le hi zamnak ding hmun hi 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 ruah khawh a si ti lo kan ti lai cu Mizoram nih a kan rem ti lo. Cucu kan dirhmun a si ko caah hin hi hlei lamdang a um lo, hi hlei ramdang kan ngei lo, hi hlei hmundang kan ngei lo. Cu ruangah cun hi hi kan hmun kan hma le kan khua tete hna hi kan himter le kan ven him a hau ko ti kha van chim ka duh. Cun a panganak ah atu Thantlang ralkap a phanmi hi tei khawh lomi ral an si lo ti hi kei cu ka dirhmun a si peng. Minung 300 400 hrawng an si hnga. Tei khawh lomi ral an si lo. Thantlang peng pumpi nih kan ṭan ahcun le CC he kan kan i bawmh ahcun tei khawh lomi ral an si lo ti hi kei cu kan dirhmun a si peng. Cucu vai Kan zei cu cu ahcun kanmah cu zeitluk dah kan i fun, zeitluk dah thazaang kan chuah timi kha kan ral he hin khi ni hmiah chin khat lei le khat lei ah khan a um pengmi kha si. Cucaah cun atu lio ah a biapi ngaingaimi cu kan ral hi tei kho lomi ral an si lo. Zei in dah kan tei hna la timi lam kan hmuh khawh rih lo tu khi a si ti khi kei ka dirhmun a si. Cu ruangah cun Thantlang peng mipi vialte khuate ah atu khuate lei in khua cio in hi bia a rak ngaitu le hi kan chimmi a rak ngaitu dihlak hna nih tuzing ah kan chimmi pakhatnak ah Thantlang peng pumpi nih kan i ruah dingmi cu runvennak a biapi bik a si. Cu ruangah cun kan dihlak te hin runvennak lei kam ah kan lu kan tun hna. Ral tuk lawng i lau ani a thi e ti lawng i Facebook hrawnghrang i kan ngaihchia tuk e lung a dong ko e ti hrawnghrang lawng chim kha si lo khan hi raltuknak le raltuknak tiah raltuk kha kan duh ruangah khan kan va tukmi kha si lo kan i defense nak ding caah khan kan tuahmi kha si. Cu ruangah cun kan himnak ding caah kan tuahmi si lo himnak kha pakhatnak ah a biapi bik ah kan chiah a hau ko. Kan neng nuang lo a hau ko. Mipi Thantlang peng mipi inn khat nih ting khat kan thawh hau. 2026 July, August, September hi thla thum chungah kan thawh hna lai. Ramleng global vialte nih dollar thong nga cio thla thum chungah thawh khawh kan i zuam hna lai. Hi kan thawhmi hi kan thawhmi hi kan thawh lo ruang i a cangmi thil le hi kan thawh ruang i a cangmi thil hi van ruah ahcun pi khi zei kan ti la ai dang kan ti la cu. Cu ruangah cun Thantlang peng mipi fak piin kan ṭan a hau ko. Phu khat le phu khat asiloah pakhat le pakhat khua khat le khua khat kan ti la maw asiloah phaisa thotu le rianṭuantu kan i kan i blame kan i mawhchiat lo a hau timi ti kha tuzing ah hin van chim ka duhmi a si. Paruknak le a donghnak ah van chim ka duhmi cu tulio ah dothlennak rianṭuanmi pawl hruaitu pawl an rum tuk ee ti pawl kha Facebook hrawng ah khan kan va hmuh le ka van zoh ah hin vai CDF Thantlang hruaitu pawl cu nang kan ti lo tiin ka hei ruah ko le CDF Thantlang Thantlang peng council hruaitu pawl cu kan i tel bak lo ti kha kan i tel lo tiah ka ruah ko le kan i tel bak lo ti kha van chim ka duh. Thantlang peng council hruaitu CDF Thantlang hruaitu hna cu dothlennak ruangah a rummi pakhat hmanh kan um lo i dothlennak ruangah vai ai le thal phut matmi mithmuh kut tong ho hmanh kan um hna lo. Cucu atu i a palinak ka chimmi hi khan ai tlai. Blame game, mi purhdah, anih cu rum tuk cang ee ti bantuk pawl i rak titu pawl kha kan pi kan rak um kha hna kha kan chimh hna la. Dothlennak hi kanmah caah hlawknak pakhat hmanh um lo. Mipi caah ṭuanmi a si. Nangmah pumpak zong kha van ṭuan ve law, a chungah van lut ve law, zeitluk in dah kan rum le zeitluk in dah kan neih kha na theih ko la. Cucu kan dirhmun a si. Nai tel lo tuk ruangah khan na theih lo le purdah leikap i thazaang na rak chuah tuk ruangah khan a si ko ti kha tuzing ah hin van chim ka duh. A donghnak bik ah Thantlang peng pumpi kan him khawhnak hnga ding caah a biapi tukmi cu ṭan a si. Ṭan zongah ṭan zathiam a si. Thazaang chuah zongah thazaang chuah zathiam a si. Cucaah cun atu lio cu kan himnak caah kan ṭan a hauh caah khan inn khat ah ting khat kan thawh hna lai i global khua kip nih thong nga a tlawm bik thong nga thazaang kan chuah cun a ra laimi kum hnih chung hi fak piin hi kan ṭang kho hna la ti kha van chim ka duhmi si. Ral tuk lawng i lau he chat ti thazaang kan chuahmi nih khin thazaang chuah zia a kan thiamter kho lo. System a kan neihter kho lo. Kan ral cu system a nei, system a fekmi a si. Kan nih zong system kan ser i kan system le an system kha kan i zuam khawh ahcun cucu teinak a si ko. Cucu hi cabuai cung i biaruah zongah hi sol lomi kan ti la cu te a si ko. Cucu tuzing ah hin van chim ka duhmi si. Lunglawmhnak tampi ka ngei. Dothlennak kan lamthluan ah hin kan nu, kan pa, kan unau dothlennak a tuahmi hna nih na kan ti pengmi cu i ngol awk ṭha lo timi hi na kan ti pengmi a si. Tuzaan zong ah hin i ngol awk kan ṭha lo. Kan pa zong ah i ngol awk kan ṭha lo timi hi na kan ti piak rih ko lai tiah ka zumh. Kan lung a dongh ko zong ah hin kan pah chih rih a hau ko, kan kal kan kal rih a hau ko ti hi na kan ti piak lai ti hi zumhnak ka ngei. Nun, kan nunnak zeizat ko dah a liam i kan thisen zeizat ko dah a liam a bikin Thantlang nih cun nan thei khun lai nan tuar khun lai. Dothlennak a tuahmi vialte ahcun Thantlang ah hin kan thi kan lo hi a tam bik ti usila kan pelh lai lo. Cucaah cun Thantlang nih cun nan theih khun lai. A bik in Thantlang nih cun nan lung a dongh awk a si lo tiah ka ruah i Thantlang a simi nih cun kan lung a dongh awk a si lo tiah ka ruah. Zeiruangah ti cu kanmah vialte kan thisen kha kan lung a dong ahcun kan ngol kun lai maw tiah mah vialte thisen le hma vialte kha vawlei hmai kan khap la maw? Cun dothlennak ah hin i ngol awk kan si lo timi, i ngol awk kan ṭha lo timi hi a bik in nanmah cungah hin tuzaan ah van khin ka duh ngaingai. A bik in Thantlang a cuantu vialte, a dirkamtu vialte. Mah ti ka ti tikah khan kanmah zohphei le a dang lei nih khan kan kan tha kan kan relax deuh awk a si ka tinak si lo. Dothlennak he ngol awk kan si lo kan timi bia kha kan tlaih rih awk a herh. Zeiruangah dah cun Pathian nih pekmi ram a si. Pathian nih kan cungah a van chiahmi kanmah cawmkengtu caah kanmah hmunhma caah an pekmi si. Kan lung a dong ko si ahcun kan ngol kan ngol ahcun kanmah kut cung a phan ti lai lo cu teh. Cucaah cun dothlennak hi i ngol awk kan ṭha ti lo timi hi na kan ti ning na rak kan ti tawnmi kan ti tawnmi kha nangmah le mizapi caah khan mizapi kan zapi caah ngakchia bik in upa bik tiang kan cungah ummi si. Tuzaan caah hin kan ba ko lai harnak tampi kan tuar ko lai asinain i ngol awk a ṭha lo timi nan rak kan ti tawnmi kha tuzaan ah remind kan pek ṭhan duhmi hna a si. Dothlennak kan tuahnak lamthluan ah hin kan lamthluan hi aa thleng tuk tiah ka ruah i aa thleng thluahmah tiah ka ruah i tutan kan boruak zong ah hin tampi aa thleng i ka ruahmi cu lungthiang tein dothlennak a tuahmi kan ralkap pawl caah hin nu le pa vialte hna a kan zohtu vialte hna fak deuh in khua nan ruah ding ah hin tuzaan ah sawm kan duh hna. Online ah ka ṭhut lonak khi sau ngai i Asinain online ah kan bia le hla cu a tlawm le a tam in kan theih dih ciomi a si. Kanmah thinlung put cio kha i pheh awk ṭhat loin khan kan theih dihmi a si. Cacun dothlennak lungthiang tein miphun le ram caah dothlennak a tuahmi vialte hna, kan mino vialte, kan tlangval, kan nungak vialte hna khi zei mi hi dothlennak a dih la le mi hi ka co la ka tin ka co la tiin a ruatmi hi khi hakkauhnak kan ti la maw mah pumpak ca miaknak zeihmanh pakhat hmanh an ruat la lo. Kan miphun caah a si kan kan ram caah a si tiah dothlen hriam an tlai. Cacun atu zan ah hin chim ka duhmi cu tuzan ah a kan zohtu vialte zong siamapi vialte hna nih hin kan lung a dong cu kha bang ya tiin kan chim. Kan lung a dong te kan chim lo na tiin negative side kan ti lam ah thadernak lei in i ngolnak lei in maw kan chimmi khi nang la kei kan chawva tam tuk kan pek ruangah ma si hnga. Asinain an ni cu an an thlan ti an zeizong vialte an thabat zongah khan an na ngol lo kan an na ngol lo. Han nunnak kan nunnak kan pek te la ti an thei ko an thei ko bu ah khan rian an ṭuan hmai an kal. Lungthiang tein dothlennak an tuahmi kha tu caan ah van zohpiak ṭhan tuah u law ti kha kan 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 duh ngaingai hna. Atu lebang ah cu nan thei ko sita kan boruak ah Laitlang ah dir ke ṭhudirnak hmunhma ngei lo tluk kan si. Zeitluk in dah boruak a chia ti kan boruak i kan dirhmun kha zeitluk in dah har. Asinain kan ralkap an ngol lo. Kan kan mipi hna an ngol hlei lo cucaah cun tuzaan ah hi a kan zohtu vialte a bikin ramleng a ummi vialte hna keimah tel in ramleng kan um i a langpar in hechet bia kan chim kan chimmi voi tampi cu ka ruat tawn kan chimmi zah khi kan chawva ah siseh cu a ṭha tuk hnga ti khi ka ruah caan khi um mah khan cu ral hman tei kan tei caan kho men chawva nih zeitluk in rian a ṭuan khawh timi kha maw Cun zeiti a si zongah lungthiang tein dothlennak a tuahmi kan ralkap hna na fanu na fapa kha na mitthlam ah hei cuanter hmanh. Miphun caah miphun ral ah a dirkamtu Cameron cun ka van kir ṭhan si cu miphun hauhruang ka rak ti hna kha nan i cinken ti hna maw? Ka cauk ah kha miphun hauhruang ka ti hna kha. Ka cauk ka ṭial lio i aa teltumi vialte hna tampi nunnak thisen a liam cang. Tu tuchun tuni ah hin kum thum a tlinnak C3 a puan tari puan tari ah autu tlang pong ah khan a kan liam takmi ha ho sin an theng ha matik tu ze tu ze tu chun chu ka van thei em Thantlang kumandu kumandu in thang thang le kanmah Zophei in Bawilian Bawilian cu a ruak hmanh kan char kho char kho lo kan kan la kho lo atu tiang ah a ruh hmanh rau hmanh kan char kho lo Thang Thang cu Pathian tha a ruh eh a ruak khua a phan Hmawngtlang kan naupa Keimah lungkhar ka kai lio ah a ka kaipi mi si. Keimah keimah ka driver si. Tuni cu memory nih khan remind a ka pek hi ka van hmu ka ngaihchia pah ngai. Ka chim duhmi cu mah vialte kan lam thluan ah khin thisen tam tuk a thlit kan thlit cang. Hliamhma tam tuk kan tuar cang e. Zeiti si zongah kan dothlennak hin kan a chuih pah lengmang ko. Kan palhnak tampi a um lai. Kan lungtlin lomi tampi a um lai. Asinain lungthiang tein dothlennak a tuahmi kan ralkap hna mithmai in khin nangmah le keimah zong teima in i tel kan thazaang dihlak in kan tuah khomi dihlak in chuah ko hna sih, ṭuan ko hna sih. Kan tuah khomi aa dang cio kan ti lengmang, kan tuah khomi aa dang cio kan ti lengmang. Dothlennak ah hin dothlennak ah hin tuah ding rian a tampi. Hriam an tlaimi lawng hi tlaih tlaih ve kan tlaih ve hrimhrim a hau hlem a hlei lo. A hriam a tlaimi an um lai, meithal a tlaimi an um lai, chawva in a ti khomi an um lai. Miphun rianṭuan timi hi miphun kilven timi hi kan tuah khomi aa dang cio, kan tuah tuah a herhmi a phun a tampi. Ahcun miphun rianṭuan kan timi ke ngan pipi in va tlun i va kal in vai tel tum kha a herh theng lo ram ramleng ka ummi nih. Cun na ṭhut bu ka ṭhut bu tein anmah ca thachiat lonak ding chim zong kha thapek si ve ko. Cucaah cun tuzaan ah kan lungdong ma ti kha sorry. Kan lung a dongh ko zongah i ngol awk kan ṭhat lonak le kan kan cawl a bikin hika in tlangaunak a van zul a van zohmi vialte nih a hlei in kan ṭan rih a herhnak kong kha. Zei ruangah deh kan thil hlan lo cu kan ram a si, kan miphun a si, kan ṭuanvo a si. Dothlennak a dih zongah kan miphun caah cu rianṭuan ding cu kan rian a si. Cun dothlennak a dih lo bang ahcun a hlei in teima ding kan si caah hin nu le pa vialte hna nan theih ciami chungah khan a bikin van nawl ṭhan kan duh hna i ka chim cia bantuk do lungthiang tein dothlennak a tuahmi vialte mithmai in khan lungthiang tein khan pehzul rak pehzul tein rak kan kalpi ko ti hi chim ka duhmi si. Mino vialte zong nih a bikin US pawl hi chim ka duh ngai. A bikin US pawl mino hi nan cawlcangmi ka hmu lo. Nan rianṭuannak hi zeitak hmah si ti hi theih ka duh ngai. US cu bochanmi bak nan si. US CBC USA mino hmanh nih khin rianṭuan hna selaw Thantlang ca caah cun a fawi tuk i Laitlang caah cun a fawi ngai. An hma a kal tuk lai timi hi ka ruahmi si. USA cu kan i bochan tuk hna i nan huham zong ngan, nan bia zong ngan i nan chaw nan phaisa zong ngan bak. Ca cun ṭan rak kan lakpi rih ko timi hi chim ka duhmi si. Atu ah hin nanmah cu na saupi nan din cang kho men a ruang tampi ruangah. Phaisa ka tho ti la lo ee, phaisa ka pe ti la lo tiah nan ti kho men. Asinain nan thei ko te Thantlang khua chungah cun thisen a luang peng ko. Nifin nifatin te, zing fatin te, zan fatin te thisen a luang peng ko ta. Nanmah nih cun nan theih tuk awk khi a si, nan theih tuk awk a si, a hlei in khin nan ṭuan deuh ding khi a si, a tak ahcun. Zeiruangah ti cu hmun dang lei cu nikhat zarkhat chungah thisen a luan lo caan zong a um ee. Nate Thantlang khua chungah cun thisen a luang peng ko ma. Ca cun i ngol awk le i din awk zong hi kan ṭha lo. Kan boruak kan boruak kha kan theih tukmi si ca cun ṭang la ṭan la ko si ti hi chim ka duhmi si. Ka chim cia bantukin miphun ca rian ṭuan timi hi Dothlennak i ral hmai a kalmi kan ralkap hna phaisa va kuat le chawva va kuat theng zong kha a si lo. A tuahmi nih kan a tuah khomi nih kan tuah ve ko lai. An tuah ve ko lai. Natin a hnu lei in hliamhma a tuarmi zei si plaster pakhat va chuah zong kha dothlennak a si. Zeidah na law tiah bia aw an va hal zong kha dothlennak tuah a si, thazaang va pek a si. Cun ka chim duhmi mi cu kan tuah khawhmi aa dang ciomi in khan thazaang la ṭi in khan ṭan ṭan la ri ko si ti he tuzaan ah van chim kan tuh hna i ka chim bantukin dothlennak ah lungthiang tein a nunnak thap in ralhmai a kalmi kan ralkap hna mithmai le thinlung kha van hmuh thiam tuk u law ti hi tuzaan ah cah kan duh ngaimi hna a si. A pakhatnak ah library kong kha ka van chim hmasa lai i mipi zah dawtu tampi ṭanpinak le dirkamnak thawng le thawngin Pathian nih a ka pek tiah ka zumh i ka cohlanmi Library Learning Center a si. Tutiang ah dirkamtu tampi le Pathian lamhruainak ṭhiamṭhiam thawngin a tlamtling. A tlamtling tikah kha za za cu a tlam okay hi maw library tein khan cun van bih awk ngaingai le van ti awk ngaingai zong khi a tlak lo khan mun a si nain timmi saduh rak thatmi cu tlam a tling i tu tiang cun nikhat ni zarhteni tiang kha Library Learning Center tiin hman khawh a si. Hika zong hin dirkamtu tampi nanmah thawng a si ti te zong kha van chim ka duh i keimah lawng ka si lo kan team an um i kan hnulei dirkamtu an team board member a um. Cun atu tiangah chunchun zanzan hi kong i rian a ruat i rian a ṭuantu team member an um i cuni cun an kalpi kan kal anmah nih an kalpi i nihin ni tiang nikhat ni in zarhteni tiang kha Library Learning Center kha on peng a si. Hihi ka rak timhmi zei ruangah dah ka tuah timi kha timhmi tampi a um. Hmailei ca cu saduhthahnak tampi a um asinain ka rak tuah hmasanak ka rak tuah hmasa i ka ruahmi cu kan dothlennak ah hin an ram chung ka va luh tik ka va luh ve tikah zei bantuk dirhmun dah kan dir i cun a bikin mino pawl le a bikin kan ralkap pawl siseh cun dothlennak a tuahmi hna nih zeidah an ke anmah chungah kaa umter tikah zeidah a har timi hi ka ruat ngaingai. Mah lio cu Wi-Fi ṭha tein rak ngei lo, Wi-Fi a ngeimi zong nih phone kan nei kho lo. Atu hmanh hi kan zual deuh kho men ti. Mi cheu cu phone zong ngei lo, zeihmanh khi tongh dingmi um lo. Ruahnak ka rawl ka ei la la ka paw khim la ti pi nin le zeidah ka cang la i thaizing zei ka cang la nihin zeidah ka cang la timi ruahnak pinak hin ruahnak zeihmanh khi kan ruahnak a thleng kho tu ding khi hmun thil a um lo i hmunhma nih kan a kan pe lo. Kuan le zen le khi a khu le vai tang ah khin a tlong lengmi an si tikah ca cun library hi kan sak a si ahcun hmunhma pakhat kan sak a si ahcun tlawmpal te an thawn na chuahnak si maw minute pakhat te tal an tha na damnak si maw second pakhat tal an mirhnak ding a si ahcun cucu a ṭhahnem tukmi pe si cu. Zeiruangah te cun a thin a hung komi a ngaihchia komi na ngaihchia hlah kan timi cu okay zei hman khi a sa lo a ngaihchia tukmi minung e kan van ke kan van hnem mi hna khi kan an lawm ko lai asinain ke a ngaihchiatnak a tuarnak khi kan chang kho lo. Cun library kan sak tikah khan kan ralkap hna, kan mipi hna, kan mino hna an lung a cawt lio mi khi kan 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 chan kho hna lo, kan chang kho hna lo. Khoi kan kan tuarpiak chung lai tiin van chan awk a ṭhami thil a si lo caah kan library an kal si ahcun amaka thilri an hmuhmi cauk an rel theng lo zongah ka in thil pakhat khat kan tuahmi activity kan tuahmi nih khan mini pakhat maw second pakhat maw an an tha an damnak a si ko lai an an mirhnak a si ko lai ti an problem vialte philin chikkhat an van mirnak a si ko lai timi hi mah pakhat na ruahnak te bak in khin hi hi ka tuah i cun nan theih bantukin library learning center cu atu ca zong a ṭha i hmailei pi kan miphun caah zei si cawnnak lei paoh cu a ṭha mi si nan theih cia bantukin hmailei pi ca tiang zong Pathian nih a zohkhenh i a kilven ko ah khan cun a ṭha lai ti ruahchannak he khan kan tuahmi si. Cawnnak tampi kalpi kan duh a ruang cu atu lio kan boruak si pinah a bikin miphun caah dothlennak a tuahmi hna nih hin a tak ahcun kan theih cio ko cu ta saloma ram ṭha kan um i hika ram ram vengtu ralkap pawl hna khi US le bang cun nan respect ning hna khi kei khawl kawl ka tlawng peng i nan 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 state chungah khin vanlawng krong an vanlawng e kai lai an au hmasa mi pawl khi anmah an si cu zeitluk an dah khi an upat hna ti kha van langhter ka duh. An upat hna ning miphun ca dothlennak a pekmi na a nunnak a pekmi a thangmi an si tiah a khun an ngei ve ning kha kan natein kan ralkap hna cu khun pakhat hmanh an nei lo. A khun cu chim hlah u thlahlawh zong an nei lo i pawkap mah nih hmanh kan rawnh kho hna lo mipi nih. Mah bu in pawṭam le temtuar bu in hruk ei hman ṭha ṭhi ngei lo bu in nunnak a thapmi an si. Caah cun hi an cawnnak an duh komi an bawlphen le an catlap kaltak in an dothlennak a tuahmi hna caah hin zeitel cawnnak kan pek kho hnga maw, backup ca kan tuah kho hnga maw timi hi ka ruah ngaimi si. Cucaah cun dothlennak kan tuah pah bu hin anmah caah khungi cawnnak hi tampi kalpi ding hi ka duh ngaimi si. Anmah nih an pek khawh le pek khawh lo cu anmah pumpak tu ah aa hngat i natin mipi nih cun kan pek hna awk a si timi hi ka ruahmi si. Pinah dothlennak lio a si ram vawlei kili in Chinmi kan um cang i ke kan thiam kan hngalhnak ti kan catang vialte kan degree vialte zei ruangah dah kan miphun le ram ca kan share kho hnga lo. Cucaah cun miphun dothlennak ah le miphun sersiamnak ah miphun dir ca rianṭuannak ah hin Chinlung Library Learning Center te kan tiah kan ti la maw CLLC kan ti la maka zong hi tel khawh a si. Keimah bantuk in te ko ning law keimah hi voi nga voi nga ka tlung cang la maw kum khat voi khat ka tlung dothlennak aa thawk ka tin 21 22 23 24 25 26 te 21 kha cu dothlennak aa thawk aa thawk ka si 21 ah khan ka tlung 22 ah ka kir caah khan kum hnih kha voi khat aa van a cang i kum khat voi khat ngaw in ka tlung i Caan pek ah a har ngaingai. Cun ramleng ummi nih hin zeitluk in a tel pumpak i tel kan duh ko natein kan caan nih a kan pek lo ti hi za za ka fiang. Ahcun kan umnak kan hmunhma tu ah hin kan thiamnak he kan miphun le ram ca rian ṭuan khawhnak ding caah CLLC nih kan ser ko timi hi chim ka duh tu caan ah. E, kan vawlei kili in kan thiam kan kan thiamnak kan hngalhnak kan miphun sersiamnak ding caah kan hmang hna la IT hmang in miphun ca rian kan ṭuan hna la kan kan attend cheu hna la kan share hna la timi kha kanmah nih kan muitimh a si. Atu zongah online in khan kan u le a ti khomi nih seminar an pek cuahmah hna. Cu zongah cun na sia herh si ahcun ka a kan zohtu vialte maka zong cu nangmah pumpak tein hika lei khin kan nau le he i chawn a biak le na thiamnak na share na duh ah khan cun tel khawh si ti te kha van chim ka duh. Cauk cu library a sim bantukin kan herh peng, kan herh peng ma kha cu chim awk chim hau lo te kha si. Cauk zong a kan hlumi tampi nan um cang. Atu ka lawmh ngaimi cu kanmah Lai cauk khi Lai ca in an ṭialmi khi pakhat hmanh kan caw rih lo i kan cawk duh lo si lo. Phaisa kan nei lo tuk ruangah khan ramdang ca cu khi cu Mirang ca Kawl ca cu rak kan hlu timi khi cu van ti thlu awk a ṭhat lo caah a cawk a herh i zeimawzat zong cu a kan hlutmi an um. I Lai ca hi Hakha in a kan hlut Khrihfabu nih maw a kan hlut i cun pastor te nih a kan hlut i cun pawngkam nih a kan hlut i atu tiang hi ke Awkham an kan caw lo i anmah dirkamnak thawng cun Chin bookstore te a kan hlut i mah ning cun atu tiang han kan kal i cauk cu kan herh peng ko, kan duh peng ko. Cun a relmi an tampi naite January ah khan hnu bik ka tlung i January ka tlung February ka rak kir i a hnu bik ka tlun ah khan kan record ka zoh i ka lunghmuih tuk ma hi rak tuah hlah ning law rak tuah hlah usih law sorry rak tuah hlah usih law mah vialte nih hin cauk an rel hnga lo ti khi ka ruat. E, an tlawm an tam kha a dika si lo i a reltu an um kha si. E, an ka ruah lo leng zong ah khan an rak tam e. Wow, ka ti. Cauk thar chiah, cauk khi chiah phu ngaingai a si timi hi ka ruahmi si. Atu belte cu update kan tuah piak kho hna lo i ka lung a ṭha lo ngaingai. Phaisa chawva ruangah khan si. A har bikmi cu keimah hi keimah ke bawmh mi bawmh hal hi ka har ngaingai. Ca ke mah ruangah khan a har bikmi cu phaisa i rak kan bawm u kan herh timi hi a har bikmi si. A bikin dothlennak lio si i chaw dothlennak ka chim tuan deuh ka chim bantuk khan kan ba cio nan ba cio la tiah ka ruah caah khan kanmah kong ti ko ning law keimah ke ka telnak ah hin cun bawm sorry bawm van hal hi a har ngaingai mi si. Mah kha si ti atu tiang ah cauk thar kan update khawh lonak kha ca e phaisa chawva ruangah khan a si. Ya, mipi pawl library learning center a fu pantu caah cun lung cu a ṭha lo ngaingai ti ti kha van chim ka duh i. Atu tiang ah tluang ngai tein kan kal kho ka chim bantukin a herh bak mah nak hin van chap kho deuh u silaw cawnnak lei zong ah hin van chap kho deuh u si cun cauk lei zong cu van chap kho deuh u silaw cu thil ṭha tuk a si hnga. A ruang cu an herh bak. Atu lebang cu zei si tiah cun computer an cawng i zingka zingka in an cawng i zanlei tiang an cawng. Mah kha group pahnih in an ṭhen i zeiruangah group pahnih kan ṭhen ti si ahcun laptop nih a kan daih lo caah a si. Mah hman cun a cawng hnga dingmi line up an tuah rih khi next kalpi ding ah khan a cawng duhmi khi an um rih. Mirang ca cawn an duh rih. Keimah vialte kha phaisa lawng te si. Anmah nih cun an pek kho ti lo tikah khan man lo tein pek kan duh hna service kha man lo te kan pek hna le a pe khotu ding a pe khotu ding sayala kha zong khi a herh rih cun computer zong si ah inn cu Pathian dawtnak thawng le mipi bawmhnak thawng in khan ka chim cia bantuk in inn cu a tlamtling dih cang mei a tlam a tling dih cang i a computer le a thilri kong lawng ah khan le a minung kong ah khan a buaimi si. A herh tukmi le Pathian nih a kan pek ti kha kan ruah vemi si. Atu ahcun zeidah a herh rih ti ahcun hliamhma tuam tam tuk nih kan tuar i hliamhma a tuarmi kan ralkap hna caah le kan mipi hna caah hin ha, kalpi kan duh ngaingai e. A bikin an mah hihi target in khin van kalpi ding ah hin kan saduhthah ngaimi si cu phaisa ruang tu ah khan kan kalpi khawh rih lo nak kha a si. Chinlung Library Learning Center kan ti kan, kan library kong cu mah vial kha si selaw tampi ka chim ti la lo. E, library Learning Center hmang in a lam kip in tal khawh a si, cauk zong hlut khawh a si. Cauk ca hika lei cu dollar fanghra khi hlu law pana mu dollar fanghra ka hlu law cauk pahnih pathum mino nih rel duhmi ti khi cu a chuak ko cu. He, cun ma cun zei si dollar fanghra hlu law zan khat a dam lomi pawl he a dam lomi kan ralkap pawl caah khin suimilam pakhat chung thadamnak an problem vialte van philhnak ding ca khan a phisin kho. An problem vialte suimilam pakhat nazi pakhat eh maw suimilam pakhat nazi cheu suimilam cheu mah vialte khi a phisin kho tu a si. Natin US ahcun dollar fanghra ken a ca zeidah a ṭhathnem mah tu kha cun nanmah nih nan theih bik lai. E, ka chim duhmi cu ka van kir ṭhan ka bia le ka kir ṭhan si ahcun miphun dothlennak miphun le ram caah hin kan ti khawhmi aa dang cio kan ti khawhmi i zei paoh hi kan tuahmi paoh hi sullam a ngei. Timi te kha van chim van vet chih ka duhmi si. Naite ah khan bia ka chimnak ah khan le atu zong kha ka van i laklawh ngai mi cu si kong he si. Ka ruat ngai mi cu tulio kha zei ruangah dah Lai kan kanmah Chinmi nih hin kan ram hi mah tluk hi kan zam tak ti hi ka ruat ngaingai. E, kan hlam han Lairam kan zam tak lai lo ti kha kan hei ti cu mu. Asinain kan hei zam tak ṭhiam i keimah zong cu ka hei zam tak i Norway ka hei um. Ramleng a um komi bak zong hi voi hnih le voi thum hi kan ram hi kan zam tak tiah ka ruah cang ko tu atu ah hin cun. E, atu lio kan boruak atu lio te ko selaw kan hnu lio lei hrawng kan boruak khan nan theih ko sete. Delhi Malaysia kan tam tuk ning cu kha a phe awk ṭhalo bakin online in kan hmuh dih hna cu mu. Malaysia kan pan tuk hna ning le Delhi kan pan tuk hna ning mah vialte kha tar an si lo, upa an si lo. Mino lawngte, mino lawngte nih kan fupan kan zamtak cu te. E, ka chim cia bantuk ram thumnak ummi zong nih voi hnih le voi thum kan zamtak kan a thawh le kan zamtak rih hoi. Atu ahcun ka mission kan na thlahnak hna kha tu kha Malaysia hna kha mission tampi kan na thlah rua ka tiah ka ruai. Nan zamtak e tiah kan ti hna kanmah nih kan za ka kan an zamtak nak khi khi kan va hrawmh chin hna kan va lawmh chim hna nak khi a lo. E, kanmah ramleng a ummi hmanh nih hin kan ram hi atu le tu kan zamtak ko a si ahcun ramchung ummi nih cun zeitindah an celh ve khi lai. Zei ruangah ti ahcun ramchung nih cun ramleng ah kan herh tuk ti cu kan theih dihmi pei si ko cu. Cun ramleng ummi nih hin cun hi hnu ah cun zamtak lo ding tein hin kan i zuam ding hi a biapi ngai. Keimah aa ti vemi a ram hruaitu, a miphun hruaitu te a minung thongthong a hruaitu hna nih kan ram zamtak in Delhi hna kan hei zam thul, USA sorry Malaysia hna kan zam ve thul ahcun zeitindah kan ram cu aho nih dah kilveng kun lai. Cun atu ah hin cun rak kan zamtak ti hlah u ti hi ka duh ka cah kan duh ngaingai hna la kan Laitlang caah hin. Kan kalnak ah kiba le si hi cu kan ken peng Chin timi hi cu kan hei ken peng rih. Chin timi a ratnak cu kan Chin ram a si ko. Kan Chin ram hmang kan zam tak ahcun Chin timi cu i ken ding kan si lo ka ti. E, kan phannak kanmah Norway ah Chin Bethel le Chin Zion Chin ne kan ti Chin Evangelist de zei zei kan ti. Chin cu kan ken peng kan biaknak zong kan ken i kan hruainak zong kan ken peng. Asinain kan tuahsernak taktak ah hin kan tuahsernak taktak ah hin Chin ram ca kan ṭuan maw ti hi a donghnak lei kip ah van ruah ṭhan ding ah khan kan sawm ngai hna. Ka chim cia bantukin USA kan bochan tuk hna, Australia kan bochan tuk hna, Europe nih cun kan holh ngam tuk lo, na kan tei tuk ka ti kha. Nan bia nan kan zeitluk nan bia ngan zong ah khin kan holh ngam lo, nan palh zong ah khin kan holh ngam lo. Nan phaisa pei ngan tuk cu. Nai te ah khan nai te ah khan cheuhra cheukhat kong kha an chim le Europe kan boruak ah kha a thei thlu lo bu in khan a chim. Oh, okay, kan hei ti ko. Ka hei chim duhmi cu ka hei chim duhmi cu zeitluk nan chim ko zong ah khan kan leh ngam hna lo. Zei ruangah kan i bochan tukmi nan si hna si teh. Nanmah hmanh nih na kan zam tak lengmang. Atu ka chim cu CBC USA nih Laitlang mino pawl nih nan tlung le Laitlang ah video nan va thlak le nan va zeih le zeizat ko dah nan dih nan dihmi phaisa kha. Ka chim Norway ah hin ka chim pengmi cu mino pawl hi Laitlang ah tlunter hna law an lung fiang lai an hmuh la le ti hi ka chim pengmi si. An lungtak tein a ka hal i a ka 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 hei hrawmmi hna. Sinain nan tlung i atu tiang kha zeidah nan chuahpi? Nanmah tu kan bochan hna. Kei cu nan tlun ah le nan cawlcang ka van hmuh ah oh zeidah an tuah te hnga tiah kan ka zeidah ngan piak an tuah te hnga kan ti. Natin nanmah nanmah mah a tluk a thazaang a ṭhawngmi nan um le kan nu le pi nih Yeme song special an sak ko cu. Kan nu le upa papi nih. Cun mino pawl CYONA zong he ka hawile an si. Anmah zong he zeihmanh atu tiang an, an, an kut kan chuahnak he ka hmu rih lo le ka, ka hngak ko hna khin ka hawile an si. Zeidah an cawlcang te hnga? CBC USA mino zong mah ṭhiamṭhiam tu tiang ah mission mission an ti le okay Pathian lei kong cu Pathian nih zeitindah a kan duhpiak ning si ti cu hodah hmanh nih kan thei cio lo caah um ko seh. Asinain Pathian nih pekmi miphun kan si. Kan miphun caah cun pastor tor lo um lo ke doctor doctor le zeihmanh aa sign lo kan kut cungah aho paoh ngakchia bikin upa bikin mifim mihrut tiang kan kut cungah a um ding dihmi si kan ṭuanvo cu. Cun atu zan ah hin ramleng ummi ka si ruangah hin ramleng caah hin tam deuh chim ngai ka duhmi si. USA Australia ka ti lengmang kanmah Norway zong an ṭuan hlei lo. Mino vialte hna nih kan miphun le kan ram ca hin kan ṭuan lo ahcun atu lio i mino hruaitu aa timi pawl cu za ah za kan si lo hmanh ah za le sawm za chungah 50 cu Laitlang boruak a theimi kan si. Kanmah hmanh nih atu te hin kan miphun mah tluk in a tuar a hram cuahmah ko buin a hram lio ah Laitlang dirhmun Chinram dirhmun kan theih ko bu ah kan mino pawl kan ram ca rianṭuannak ah hin kan nam hna lo ahcun hika a chuakmi nih cun Laitlang a phan bal lomi, Laitlang kan harnak a thei lomi nih cun hmailei cu zeitindah an rak ṭuan te hnga, an tuah te hnga. Cun atu tein Laitlang boruak mah tluk in a zual hma cu mah lio ah Laitlang dirhmun a ṭha tein a theimi kan um lio ah kan miphun le kan ram caah hin mino hna ṭuan deuh a hau ka ti. Australia mino tu tiang ah hin Ka zei si Chin Hill Chin Hill Project an ti ma ka van palh sual ah US lei zong kha makha khan an um i an pahnih khan ka van caw le anmah dah ti lo ahcun tu tiang ah hin Australia mano tiah an cawlcanghnak he kut nih he ka hmu rih lo. Part in Khrihfabu pakhat keimah library ka tuah lio ah an zapi te an rak tlung i tampi kan ralkap hna ca le mi midam lo cun ralzam hna ca rian an ṭuanmi ka hmu. Khrihfabu nih an tlunter bakmi hna a si. An ti ṭha tuk ka ti. Hika zong hin an cungah kha lunglawmhnak chim ta ka duh. Ka um lio bak ah mah zat mah zat mah cun maka cun ti an tuahnak tete kha a lang ka hmuhmi si hna i ka thangṭhat tak hna. Cu ve bantukin Khrihfabu zong nih khin kan miphun le ram caah hin kan miphun le ram a tuar lio si i khoika hmanh kal hau lo ee Chinram ah khin kal in khin bawmhnak le khi a herhmi va tuah khawh tuk a si. Delhi na khin bawmhnak a herh lo ee. Tu lio ah khin Delhi khi kan ram si lo ee. Malaysia khi kan ram a si lo ee. Malaysia a kalmi ka Delhi a kalmi tham cu a tha bai ai dinmi an si ko. Ai dawrmi an si ko. Zeidah va chanchuah lai hi cu a herh. A herh a herh lo ka ti lo, a herh ko lai. Asinain mah nak hi a herh deuhmi cu Pathian pekmi kan miphun le kan ram a temtuar tuk lio si. A tuah hmasa awk khi a si. Zuanhnawh hmasa lo awk a ṭha lomi kan a si. Caah cun ramleng in ka chim bantukin ramleng ah a ṭhu dirmi ka si ve bantukin ramleng i a ṭhu dirmi vialte hna fak deuh in tu caan cu ka bia zong ka ṭhut online zong ka ṭhut lonak sau te bia ka chim lonak sau e tam deuh in ka mino hawi vialte nih nan ruah ding le rian nan ṭuan awk hi ka duh ngaingai. Ka chim cia bantukin Europe le Sweden zong nih an cawl in ka thei hlei lo. Sweden cu mi tlawmte an si lo maw? Denmark zong an cawl ka thei hlei lo. E na na te tu an cun bochanmi US le Australia cu nan cawl bak a hau rih tiah ka ruah. US ke chin cu hman nak hman in khin zei se i thaw olon nan thong a thang deuh ding si nan huham a ngan deuh caah maw nan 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 ṭhawng deuh caah maw natin atu cu chin cu ke hoi ke hoi le minung pahnih pathum Rossi le de pawl nih khan an tuahmi mah lawng khi dawh Laitlang khuate nih cun a kan theih ko cu. Kei ah mi nih a kan thei lo thei lo kha a biapi lo comment a si nain nan rianṭuannak khi ka tlun ka kal ah khin ka hmuh tlawm ngaingai. Ka, ka hmu lo ti ning lo cu ka hmu bak lo keimah thader zong a si ko lai nain ka chim bantuk in nan nih cu nan cawlcang taktak ahcun nan huham a ngan i van thei lo awk khi um lo e. Fak deuh tu in nan kan nan cawl lo caah si tiah ka ruah i fak deuh tu in rak kan cawlcang pi u law tiah tuzaan ah hin chim ka duhmi si. Ka mino hawi vialte a bikin bochanmi miphun le ram miphun aiawhtu kanmah Norway si ahcun Norway Chin pawl, Denmark Chin pawl, Sweden Chin pawl, Australia Chin pawl te Chin tiah aa tlaihmi vialte a min le lawng duh hlah usih. Pathian nih a kan pekmi kan ṭuanvo limnak ding caah tu ah hin kan thazaang chuah rih ding hi a tampi a tang rih kan rian zong si tik mi kha tuzaan ah van cah kan duh hna van chim ka duhmi si. Dothlennak a kan tuahpitu ti ko ning law ram chung in biatak tein thazaang a kan petu kan ralkap pawl naite ah kan ka chim tuan deuh ka chim bantukin naite tiang ah ka tlun ka kal hnu ah tampi minung tampi nih a kan liam tak i naite taktak zong ah Senthang in kan DS zong ruah lo pi ah kan liam tak tikah khan hika hin ka ngaihchiatnak zong van langhter ka duh i i Hakha CDF zong in minung panga te bom thlak ruangah a si ah kanmah Zophei zong in Ciamayi Wunci te kan nei ve mi zong nih a kan liam tak i oh Ciamayi secretary kan ti lama ya mah a kan liam tak i a kan liam tak mi tampi an um an um cang i tuzan zong ah hin a langpar in kan tuarpi tuk hna ti kha van chim ka duh i Dothlennak a tangmi lamthluan ah hin tuan deuh ka chim cang. Lungthiang tein na kan tuahpi tiah ka ti. Nan lung a thiang ko lai tiah ka zumh ko. A bikin hruaitu pawl vialte zong nih khan fak deuh in a dang lam zong in kum nga chung nan kalnak ah hin kan kalnak ah hin kan upa ngai cang ka ti. A tak le a deuh khi kan fiang thluahmah le kan fiang tuk cang i a tak lawng te nan tang cang ti zong ka zumh fawn. A tak nih cun na kan deuh lai lo ti hi cu za za zumh cia si. Nanmah nan um ruangah nanmah nan cawl peng ruangah dawh kanmah zong kan tha tho ve ti hi tuzaan ah ka chim ka duh. Ca cun dothlennak a kan tuahpimi kan ralkap vialte ralkap nan si ralkap te kei cu CDF cu ralkap in ka hmuh dih hna la mu. Ralkap in ka hmuh dih hna le a herh ahcun thaizing zong ah frontline ah a kal kho ding president le secretary zong tampi kan nei hna tiah ka ruah. Atu tiang ahcun mi kan tam rih ca zong ah an kal lo si lai. A kal lomi vialte. I lungthiang tuk in dothlennak na kan tuahpi tiah ka ruah ko i a tangmi lamthluan ah hin zeizat tiang dah na kan kalpi kho rih lai timi hi nangmah pumpak cungah hin ai hngat ngaingai mi si. Lairam cu Chinram cu nan zam tak lai tiah ka zum fawn lo. E, nan ti pengmi ṭhutden ah hin aa aa san lo e miphun kan dawt ruangah tihin nan ti pengmi si. Atu tiang ah ṭhutden kong ah nan buai lo caah hin kan thangṭhat ngaingai hna, kan upat ngaingai hna. E, kan miphun vialte, kan temtuarnak, kan thisen vialte, kan mitthli vialte, ramleng zong ah hin kan thisen a luan lo na tein chunchun zanzan it loin rawl ei khawh ka thawt loin kan um caan hi a tlawm lo. Mah vialte zong kha nanmah kutcung zong kha um chih mi dihmi si. Ca cun lungdong lo tein, teima bu tein, lungthiang tein dothlennak lam ah hin rak kan kalpi rih ko u ti hi tuzaan ah ca kan duhmi hna a si. Kan buai dingmi pakhat cu kan ram a luat lomi pakhat lawng hi a si tiah ka ruah. Kan ram a luat lo ahcun zeihmanh kan tuah kho hlei lo i atu i keimah ka tuah cuahmahmi library learning center zong hi zei ngai khi a chuahpi la lo. E, zei ngai a chuahpi la lo i zei ke a ṭhathnemnak hi um hnga lo kan ram a luat lo ahcun. Zei ruangah ti cun nan thinlung innka a khar dih ko cu teh. Kan thinlung a caw ahcun zei cu kan hmu kho lo cu. Lo maw? Ca cun pakhatnak ah kan ram luat a luatnak ding caah le kan ram a damnak ding caah hin nanmah kut cung nanmah zohchih in dothlennak kan tuahmi si. Nanmah hruainak in nanmah hnuzul in ramleng nih cun dothlennak kan tuahmi si bantukin nanmah cungah tampi kan hngat timi hi tuzaan ah cah kan duh hna i lungdong lo tein na kan kalpi i a tang rihmi zong ah hin lungdong lo tein na kan kalpi ko lai ti hi ka ruahmi a si. Ramchung ummi nulepa hna nih na ke nan temtuarnak ti kan thei thlu lo. Kan thei thlu lo tin nan temtuar bak asinain zei deuh kha dah nan temtuar mi si timi kan thei thlu lo kho men. Sinain atu tiang ah vuivai lo tein kan lamthluan ah nan kal ko timi hi kemi cu ka zumhmi si. Eh, kan ram a damnak ding caah nu le pa hna nan thlacamnak zong tampi kan herh i fapa siang loin ram a chuahtakmi hna zong kha miphun ca cun na ṭuanvo ka ṭuanvo an si rih ko kan si rih ko lai. Ramleng ummi tuan do ka chim bantuk khan a hau paoh khawika kan um hmanh ah Chin kan si ko pat ahcun kan ṭuanvo kha um timi kha nan philh cio lai lo, nan theih cio lai ti kha ka zumh ko. Chin na si paoh thi Chin thisa na si paoh ahcun na rian kha zeidah si timi kha rak i philh cio lo ding kha biapi ngaingai tiah a thar in nan nan philh sual lai nan theih cu nan theih ko lai nan philh sual lai tiah tuzaan ah hin cah ri le chim ri ka duhmi si. Tampi ka chim tampi chim a chim ah hin cun chim ding hi a tampi sinatin kan chim zong ah khan ke zei si nan thei ciami lawng te kha si i a thar in van theiter ṭhan philh hlah mu philh hlah mu tiah cahnak men khi si ka tiah ka ruah i a biapi cu atu zan ah van chim ka duhmi cu lungthiang tein dothlennak a tuahmi hna hi thazaang kan pek thiam hna lo zong ah hin dai tein kan um awk a si ko. Cun ka ruahmi cu Khi meiman timan ramleng nih mu meiman timan ti pawl kan pekmi khi pek lo awk ṭha lo cu mu. Eh, a dang ram zong nan si ko lai. Meiman hi cu khoika kan um hmanh ah pek a hau phun phun si cu mu. Ti man hi kan pek cu mu. Ti man kan pek lo zong ah mei mei hi aa ṭuimi. Kan nih hi ti man tiin a ti tan te um lo Norway cu. Asinain mei man kan mei kan hmanmi ah khan aa ṭuimi si. Cun zei si acozah khun ah khan aa tel dihmi si le vawlei man hi pek lo awk ṭhami si. Pek lo awk a ṭha lomi si. Vawlei inn kan nei zong ah vawlei man cu kan pek thotho. Zei ruangah an cucu anmah Norway minung zong nih a vawlei man cu an pekmi si. Le kan nih cu Laitlang khi vawlei man kan pe lo khua kanmah le inn le lo te kan um ahcun vawlei man kan pe lo. Kai chim duhmi cu ram ṭha kan nan um ai pek tiin khin ke tampi na kan hmuhchuahnak kha tampi kho men asinain hika ram ṭhat zong ah hin an vawlei man an pek i vawlei an dawt i an ram miphun pakhat an sinak Norway minung an si ahcun Norway an sinak in an ram an kilven an vawlei an kilven kha an rian si ve bantukin nangmah Chin kan si ve bantuk nangmah le keimah Chin kan si ve bantuk kan Chin cu kan za kan kilven le kan ṭan le kan dirkam cu kan ṭuanvo bak a si za za a si. Cucu aho paoh nih kan theih i kan philh lo ding kha a biapi ngaimi si. Kan hnulei tlei le khi kong ah a phunzaimi online ah kan tam ngai i zeiruang ah dah kan ṭuanvo kan thei lo maw si hnga timi hi ka ruah ngai. Okay, thi le lo cu ahodah duh lai siang la ka hohmanh kan i thi ka kan i siang cio lo tampi a chim ah khan cun a langpar le bang cu van chim ah hin cun khi nan tur lo ca nan in lo ca hen van ti khi a fawi te. Asinain okay kan ṭuanvo zei si ti van fiang ahcun ahohmanh nih a holh ngam ding kan si lo. Kan ṭuanvo le kan dirhmun kha kan tuah a si ahcun ahohmanh nih a holh ding kan si lo tiah ka ruah. Kanmah zong ramleng zong nih zia an zam ti zong te ka ti zong hau lo. Kanmah ṭuanvo te khin ahohmanh khi a sik a cak lo tein kan ṭuanvo te kan lim ko a si ahcun kan dothlennak hi mah tluk hi a zor ding a si lo. Kan ṭuanvo kan thei lo ruangah a si ka tiah hi ka ruah. Cucaah cun khoika kan um hmanh ah kan thisa chungah Chin ti aa tel aa tel paohpaoh kha cu Chin thisa na in hrinmi na si paohpaoh kha cun na hnulei in ṭuanvo nganpi nai phorh timi kha na ṭuanvo phorhmi kha midang nih midang sinah a va phan lo ding kha a biapi ngai. A ruang cu anmah ṭuanvo kha a um chap tikah khan a um chih tikah khan keimah ka ṭuanvo hi ka han koidar hei pe ning law koidar nih pakhat nih cun kan zapi hin kan kan zapi ka han a ṭhumi vialte nih hin koidar hei khin dih usulaw zeitindah koidar cu a celh la a family ṭuanvo ṭuanvo a neihmi si an khua ṭuanvo a neihmi si an peng ah ṭuanvo a ngeihmi si cun a Chin i ṭuanvo vialte mah vialte kan van khin ahcun zeitindah tho kho ti la sau ah kan nunpi ti la lo cu te zeidah kan cang atu kan boruak hme cu si cu kanmah le kan ṭuanvo cio kha i phurh u selaw mah tluk hin rethei tuk in dothlennak an tuah hnga lo tuan do kan chim kha thongkhat te pawl thawh kha hlan ah kan rak foi ning te phaisa chuak kan foi ning chal thazaang chuak kan foi ning zei ruang dah tu hin mah ti nih kan cang ti lo kan ṭuanvo kan philh ruangah a si. Lairam ka tu le tu kan zam Chinram kan zam tak lengmang ruangah a si. Kan ṭuanvo kha philh lo tein um Lai Lairam zong kha Chinram zong kan zam tak hnga lo. E, chim ka duh bikmi cu lungthiang tein dothlennak ka tuah de hi a biapi ngaingai e. Mah cucu kan ralkap khi ralbawi khin ke u in a tang tiang ah khin dothlennak lungthiang tiah kan tuahpi tiah ka zum i mah zong cu na kan tuahpi na kan tuahpi lai tiah zu kan zumh hna ka ti cang kha mu. I mah lamthluan ah hin ramleng ummi vialte zong nih voi hnih le voi thum kha Chinram kha zam tak lo tein kan umnak Chin kan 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 si peng ko caah khan kan ṭuanvo te kha philh hlah usih ti kha thazaang chuah usih. Miphun caah rianṭuan hi meithal vai tlaih ngaingai zong kha a si thlu lem lai lo. I zeisi khual va tlawn lengmang le mah cun va ven lengmang zong khi a si thlu lem lai lo. Kan zapi kan tlawn dih ahcun hodah inn hngak la? Kan zapi meithal kan tlaih dih ahcun ho nih cun dah phaisa chawva in rian a ṭuan la? Kanmah le ti khawhnak lam kip cio in miphun rian ah hin kan ṭuan i thazaang kan chuah a herh. Cucu kan ṭuanvo a si. Lungthiang tein kan ṭuan ko a si ahcun Pathian aa tlaihmi minung kan si. Teinak cu Pathian nih ni ni khat ahcun kan cungah a chiah te ko lai timi in khan tuzaan ka bia ka donghter i saupi ka chim tampi kai lawm. Dothlennak hi kan in teipi hrimhrim hna la timi hi promise kha ahohmanh nih pek khawh a si lo. Natein kan zumhnak cu si. Kan tei ko lai ti cu kan zumh. Le kan zumhnak ruangah ni ni tiang kan kal ciomi si. I a luan cia caan ah a rauh hlan ah kan tei ko la ti kha kan rak ti kan tei lo. Mah kha kha ngaihthiam hal a haumi si. Le cuka zawn zong ah cun kan mipi nih zeithlah herh ve ti si ahcun oh sorry kanmah ralkap lei te ko si ti kan mipi ralkap zong nih CNA zong nih a kan teipi lai maw ti cun a kan kalpi dan hi teipi ding kha cu ahohmanh nih zei kan ti la rianrang in cun teipi ding khi cu a si rua lo ti kha kan hmuh ko piang tein mu kan hmuh mi si ko. Cucun CDF lawng zong nih a kal tikah a kan teipi lai maw ti cun a kan teipi la ti cu piang tein kan hmuh khi kan hmuh mi si lo ti a kan teipi theng la ti kha tuan ahcun a kan teipi la ti cu kan zumh mi kha si lo. Sihmanhsehlaw cuka zawn rualrual ahcun zeidah remh a herhmi um maw ti cun a um tampi remh ding um ti ko ti kha a lang ko. Le kan mipi nih an tha a chiatmi hi kan tei lo ding ruangah tuan ah kan tei lo ding ruangah a si lo ti kha a fiang. Zei hla si ti si ahcun remh a haumi thil a um ko ti kha a lang. Le mah khakha remh a haumi kha kan remh lo si ahcun teinak ding a har ngaingai ko ti kha cu a piangmi si ko. Le cucaah cun ralkap zong nih tampi kan remh hau. Cucong cu tampi an cohlan ko tiah kei cu ka hmuh ning a si. Anmah zong nih kum nga chung kan kal cang. Cucaah cun remh herhmi kan remh la ti kha an cohlanmi a si. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in mipi nih cu an cohlan komi cu kan cohlanpi hna kha a herh ve ko ti te kha langhter ka duhmi si. Amah belte cu chungah kanmah ti ning in hin vai i rem hna seh timi rumro kha cu a si lem la lo ti kha vai ah kan fian a herh ko. Tahchunhnak ah keimah nih khin CDF ah i fonh dih hna seh ti kha i duh ning law midang nih duh hna hlah seh law mah kha zeithil si i theihthiam herhmi thotho si. Cun a dang nih CNA ai fonh dih hna seh law CDF hi um ti la seh ti bantuk kha kan remh timi ah khin zeidah a si timi kha kha bantuk te kha um peng lai ziah remh kan timi hi kan duh ning ai remh ṭung lo ti khi a si kho men. Asinatein a ṭha bik in ai remh la timi tu cu a fiang ko. CDF i a si pek CNA i a si pek a zei bantuk phunphai a si pek e Chinland Government Force a si pek mu zei bantuk phunphai a si hmanh ah a ṭha bik in ai rem ko la ti cu a fiang tiah kei cu ka zumh ning a si. Le cu cu a luancia CNF in kan zoh si ahcun kum 40 nawn do a thleng cangmi si. Cu khawh cun CDF zong mipi dothlennak kan ti i kum nga ah kan experience mi tampi um kan hmuhmi tampi um hihi palh nolh hi cu a molh si ko tiah kei cu ka pom ding si ko. Kan palh nolh si ahcun a phung si ti lo. Le cucaah cun palh nolh lo ding in i zuam hna usih law atu tan i kan hmailei kan kal dingmi ahcun palh lo ding in vai ah fimkhur tein ahohmanh lunghak lo tein khua ruat hna usih ti kha kai cu sawm kan kan duhmi hna si. I remh ding cu um hrimhrim. I remh ding cu um hrimhrim. Mah hi kan i remh khawh bak a si ahcun kan tei bak ko la ti cu ka zum. Mah belte cu remh cu a har maw ti a harmi zong si lo. A har tukmi zong a si fawn lo. A harmi zong si lo. Mah kha kha kan remh ko la ti kha kan ralkap nih zong nih an an cohlanmi si ko. Cucu an remh hmasa hnu lawngah kan ti tu ah khan cun a tlai kho men. Le kha thil a si caah a zei si hmanh ah khan kan timi hi tam tuk zong a si rih lem lo cu mu. Khua khat ah thong khat ah ca tam zong tam tuk rih lo cu. Minung pakhat nih zakhat hna kha ca tam zong tam tuk rih lo mi khi a va si ko le cucaah cun i cohlang ko rih hna usih law timi te kha ka cu ka mun in zaangfah nawl zong kan duhmi hna si le hmailei ah kan ṭhawnnak ding si ko lai. Chinram chungah ralkap a thong thong an lut. Thlanglei Laitlang in thong hnih an lut. Chaklei Laitlang in a thong in an lut cu mu. Minung thong thum a um ciami cun thong nga thong ruk hrawng a si kho men ko cu. Cu vialte nih ralkap nih cun Chinram hi a kan den cuahmah lio si. Sihmanhsehlaw teinak timi cu Pathian nih khan khi a kan pek te ko la ti kan zum. Zeimawzat cu kan tei ve ko, zeimawzat cu a kan tei ve ko. Mah khakha si. A kan lungdong tu dong hlah seh timi te kha sawm kan duhmi hna si. Nihin caan tiang ah Thantlang khuachung ah kahdohnak um. Cu kahdohnak zong ah ralhrang hna nih an hmanmi drone zong zeimawzat an thlak hna, an thlak ko, an kah ve ko hna, an thlak ve ko. Amah belte tu cu kan cu chungah kan ralkap hna nih fak tuk in an ṭang i fak tuk in ral an kah tikah tuzingka masi cu mah zong ah khan CNA in kan ralkap ṭha pakhat nih a kan liamtak ti kha kan theih tikah kan ngaihchia kan ngaihchia ngaingai. Zeisi hmanh ah kan ngaihchiatnak hi kan ram luatnak caah kan canter ding si i kan ngaihchia timi tiang lawng a si awk si lo kan ka le kan ruahnak tiang lawng si loin kan chimmi tiang lawng si loin kan thazaang he zeizong vialte i tlai dih si law cucu ṭhathnemnak tu chuak seh ti kha ruat cio hna usih ti sawm kan duh hna. Le atu Thantlang khuachung zong a kan tei thlu lo caan a tampi hmun tampi kha um rih ko mah belte vai ah mipi nih rianrang deuh in thazaang chuah hna usih ti kha sawm kan duhmi hna si. Thazaang zong kan to ṭhan lai kan kan palh sualmi um si cun mipi nih kan ngaithiam u. Cun zeitik caan poah advice pek khawh kan si i ruahnak pek khawh cheuh khawh si. Mah belte tu cu cu ruahnak cheuhmi zong cu kan tuah colh la tinak si lo i ṭha bik in kan i zuam hna lai timi te kha chim kan duhmi hna si.